Pura orang nak. Orang leh. Pura lagun hu. Kita orang nak. Dah jangan. Emo factory thang deh, emo factory. Emo factory. Emo gang. Emo sana. Dah lama tu. Emo nangได้หลังท่าน Dah MISTI jaga ibu. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you, ooh. Falling in with you, not the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and fell love feeling. Then nothing got a dream like a same night. Hey, come on closer now, waiting for you. But tomorrow is slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with the twilight, my only, my bestie. Into my love, let me if you want tonight. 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 Ini kamu masih Gorla lamun itu. A dream like a moment, fantastic. Ini 100 nih, 100. Total 11 था तुम 11 Ini dah. Ujung mundur apa? Aku salah seneng lu ini lagu mana apa? Ini Saya seneng. Coba. Ready? Siapa ini? Ready steady go. Delay. Tapi ini nih mau menuju bayi emu pria pinjai bayi. Emo factory. Sini jaga untuk mau param. Lucu bazar. Pukul sit param mau. Iya. Lucu bazar awal. Gufurku menase. Emu aku jauh sebelum bayi. Ombrai unik metai bahannya saya ya. Mana mencela metai ko. Gaikirni goza. Mencela, gaikirnya. Gaikirni. Oh gaikirni goza. Ombrai सोरबाफोर नांगौबाथाय दाम खमाव मोनो सोरबाफोर हाबाफोराव लांनोबा माबाफोराव लांबाथाय दाम खमाव मोनगोन आरोना इनिफ्रायनो हाथानिमखि फुजा इफोरखौ मोनजोबगोन आरोना इहाय सोरनोबा हाबाफोराव नांगौबाथाय अर्डार होफैनो हागोन टेनसन गैया दाम खमाव मोनगोन आरोना इहाय बे जाहैबाय Kono मोजां गैया ने लालमोहन ना लालमोहन ओमफ्राय इयो दहि माने गाइखेर दाखा ओमफ्राय माबोरै बिसिगोन दा आजिखालि बाय सेब सुथांबा नोंबो हासिस्लाब दा हरमबा केजों खेब्रा खालामैनि जोंनि लकेलावनो मोनो टेनसन गैया बारानै इखौलाय खेब्रा खालामना सुबा मोजां फेक्टरि दंखायो बरिया रुसिखौलाय मानसि नखलिन Param guys, param. Lodo party. Lodo guys, Lodo party. Awani kononi birthday ni. नै मानसिया बिनो Ini जानोसै ini. नै ब्रा आरनाय आदै Ini जोंना नै. ओमफ्राय नै जाहैबाय नै बिदि. इदि नामा गुफुर गाइखेर दाखा मानसिखौ फोनला दै एसे अ shit जाब्रा इजों गुफुर फोनला आया बारदे नालाय एसे फोनलायाबा बोरै जानो फोनला नांगौनो दा जोङो फबाय Langgar zagrana skersin. आरा नै Wow, ini मोनखैखौलाय खालामना नाय माथो Zagrana kasih benar. जालाय माबायदि जालाय लागाव Beli beri baru ha. गोलैलांनांगौबा हायाव लाइफि नांगौलै नि माबा नैलाय फुरा सख'गोन दै इयो आं जाया रसाखौबा मा जायालै नों गासिखौबो सख'आ मा खालामनांगौ जाखो
जानायनायनि मस्ती मस्ती गोथाव ना माइदिनो बरिया होखादा जादो kasih गोजा समासा दै जाग्रा नोंसोरो जालाया होनदों गुबुनाबा मोजां नंगौ आं मावनि Bodo Bodia Ini जाहैबाय मा गाइखेर दाखा आं इजों जानोसै दे मा दं होननानै गाइखेर दाखासो होयो मा हिट मार हिट गुस्तां Ikan bis le? Ikan bis tanai. Itu ikan mau karko ini ke? Kuba ke? गारबाय आं Ikan bis tan. Jadi yang mana nih? गरनाया आंसो दे बै गरथाम जाबाय नोङो डाइलग मारदो ना माबाया जोबजोब्बाय गासिबो जाखांजोब्बाय ओमफ्राय दा थांनोसैसो आरो लोंनायासैलै रसगुल्ला नोंथांमोना इन्जय खालामबायबा भिडिअखौ लाइक खालामदो शेयार ओमफ्राय चेनेलखौ साबसक्राइब खालामाखैबा साबसक्राइब खालामना होदो एसेनोसै